Pelaturan pejalan mana? Punya kembali nih. Napi sané pacang ngéngkén titiang sareng beli niki? Ya, Sekitar 5 sampai. Sedang. Selat Kresna ketelan. Wah, kepus malah kadung cangak. Kalau bicaranya betul sing kéngkén. Oh. Aku sedih. Ini jangan ngobrol sing ngobrol. Aduh, gede-gede. Ayah. Boleh kata ada, ujang lari pulas. Iya, Pak, nah, banci pulas, pulas. Pulas sih tadi. Iya. Iya, iya, iya. Iya, aja. Iya, ayo. Tak pulas. Ayo. Oke nih. Wah, pulas. Itu nak nganggu, nak cang pulas. Cang pulas nih. Oke, lagi lengser asuh. Ayo, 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 diri. Asik, itu. Apa, kan? Diri-diri, belum paloh. Oh. Ayo, ayo, ayo. Wah! Nih, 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 nih. Terima kasih, jadi keras. Lah, memang, aduh. Nyai raksasa. Kemudian Nyai jak sudah dipulas. Kéné kepus kuminé, bacakan serebat. Yang jajah, yang jajah. Hah? Kepus, Pak. Oh, kalau teko. Oh. Dia jajah. Awak mematut main. Dia jajah. Dia jajah perang yang ini. Kan, ide bagus betul itu. Itu tak ambil. Ajak Bagong. Nah, kéngkén, ini kemudian apa kayu nih? Ingat sih. Ikan masuk sini, kéngkén. Ikan dan harus makamit bikin. Tadi kéto? Bau ada raksasa, pakai ikan. Ini ada raksasa. Ini. Menjelang raksasa itu bedal, mau cokot itu. Kalau mau. Ini kan ke mana? Ini dia. Dia ngawang-ngawang. Bumi ini nah aman. Sing ada julung, sing ada raksasa. Bumi gedé-gedéné lampu aja, ada pada léak, baik. Menjelang ke puri. Mandura. Yang ini udah kan pasti kan mau lihat, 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 sebelum pas anjing dia ada nih. Tuh, sampun lunas sih dia, kan? Mumpung kaé pengangan bayuné, segala bayuné. Bener, sapunika titah nggih. Yén kanti buka raos sini matur ke komandan pada. Ida Bagong Putra ada di Karang Tanggul. Begitu, mapan Karang Tanggul ngelawan urip. Sing taén kanti latep, sing taén kanti balik. Nah, mirip di panumayan bapané kang ngetok bumi uripane. Ya, diastu nantian bapa ngemasih bapa. Iya, ada, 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 itu, mari kita, itu yang kami, itu doanya, itu, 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 itu. Nah, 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 jadi menyala. Kewala, bapa ini kecai, dek kalau Arab menjadi ini musuh, melarang aja mungkin penisian. Sampun dijadi, kalau mau begini, nah, main, main jalan sini. Paman sing nawang, ben mani karyan dalam diri ini beli dalam. Tumiati, abin lah. Tujuh kono nih, kaki rasa lawan. Niki sampun majanten mawinan titiang rauh tangkil mriki, mangda nénten Cokor Déwa iwang penampil ring déwék titiang. Abulan pitung dina sampun tatkala Cokor Déwa wénten ngutus mrika ka jagat Uripan. Tan dados peneha titiang ring Ida Dangké Alit, arin Cokor Déwa. Mangda sida ja budal tangkil ring Cokor Déwa, nodya minakadi karyan sing budal. Kan sadar tekan pamané mai tadi. Nah, mangkin raris puniki para titiang. Sané ngiring Ipin Cokor Déwa. Adi. Pamekas Déwa. Nodya dadi paman saha gegesonan mai. Tur manik paman matur. Nakonang paling dok karing gelah itu masih bakal. Inggih. Itu sampun mawinan titiang rauh. Mangda nénten Ratu iwang penampil ring déwék titiang. Nyan pada rika ring jagat Uripan. Pamargin Ida Dangké Alit, Gustin titiang. Mangkin wénten jeneng manut aturipun para titiang. Dene para kene beli. Inggih. Paman. Dia jadi pempedas terutama di Maka sejak ini Paman masih semeton gelah yati di paling alit. Konen ada budal mai ke jagat Dongkul. Gelah ngajak ngajak panjang seneng rauh yati Paman. Itu sampun di sajeroning pamargi. Raris mangkin wénten jeneng ring Karang Tanggul. Saha kocap ten éling ring raga, ten éling ring rabi, ten éling nalen ring parek-parek kan wénten sami. Dadi timpah gelah itu masih semeton gelah. Inggih. Né jani jenek itu di jagat. Inggih, Ratu. Yén kéné ulun, Paman. Dadi Prabu ditu di Karang Tangkil sing suud-suud. Ngawir. Benyah jagat Karang Bumi sangkan puri ini. Nah, jadi kéné, yén kéné ulun, tenang lah, jangan betul aja lah. Nang ada-ada kali Déwa. Dari Déwa kang sareng dina kuangan pembina. Né jani ada-ada malu. Paman kénkén nang bergerak di jani bedaya, tegarin Paman. Napi mawinan titiang rauh tangkil mangkin ring ajeng. Sadu ajeng ngiring Ida. Niki sampun sané kelitin titiang. Yan titiang matur mriki sinah, Ida jaga wérané nalih Ida. Mangkin puniki atur katur agung. Yén indik susatian Cokor Déwa ring ipen, ring arin Cokor Déwa sampun iriki genah titiang. Kéwanten Éling ragan Cokor Déwa mangkin. Ratu sedeng miasa kecen jagat Ratu wénten kali agung mangkin. Saja besar. Men yén kéto idep pamané kénkén. Pangéran titiang. Masa selah dumun mrika. Ngarepin musuh Karang Tanggulé. Pepade kapas titiang ring tangkil titiang ring Cokor Déwa. Dauhan pamado sami iring mrika mangkin. Itu benar saja. Pira saktin wong sinunggah. Yén pén paman sing sida matur banten. Inggih, inggih, inggih. Yén kita berjalan paman pemelah. Dalam ulas titiang di raja menghadap. Inggih, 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 Cokor Déwa. Biasa kenten Cokor Déwa puniki sané tunas. Kita paman jalan. Nggih. Adi jalan. Ayo. Duduk, duduk, siapa, Cai? Orang, orang kan kenal Cina. Kenal, kenal, kenal. Ayo. Mana? Ini ada uang. Jadi, sekarang sakit batis. Dadi ukti beli sayang tresna ring sikian titiang. Hanya satu raben beliné titiang hebatang. Ada. Aja dia. Saking jelema nempo. Sing seken tadingan. Né rampil ngakini. Jaga tumul. Siwa emas. Jadi, nyadia waké ngarepin muka nyai, mapan waké nawang. Nyai nglarang aji ukit. Mula sangkaning panugrahan Ida Hyang Durga Bhairawa. Oh, nah, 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 ya. Awinang waké teka mai, mula nyadia waké kal nyaput, kal nyumil, apa nyadia ning muka nyai. Yén saja cai bani bisa mesra nyaput kesaktian bapaké, datang ke dalam bumi. Nah, jadi nah. Lang kaki adi bani. Icapang matur piuning ngiken raja dewata dewata ni. Raja kemimitan ni. Mapan nyai jani kengerasa kengken panas. Ya, kalau bilang pakai itu. Ya. Yén bener ngarepin musuh, mbok kanti kéné musuhé. Tumaka cihna, ya suba nyidang kalah. Kalah. Sing dadi bener. Apa bén kanti mamati-mati, yén kéto pelaksanaan ci, patuh ci jani ya. Sing dadi kéto, Bapak coba kéné. Tulung ya. Bangun ya jani. Ya, ya, jani. Aduh, Agung. Ampurang pisan titiang. Langgiana purun titiang nyomiang sakadi napi wénten ring adianan Cokor I Déwa. Sami sampun somiang titiang. Duaning titiang paling angen ring Cokor I Déwa. Sampun lingsir kantun ngelarang aja. Darma weci kadi sapuniki. Yén dados sampun éling-élingan. Banyak Cokor I Déwa. Banyak Cokor I Déwa. Paman. Inggih, iya. Apa kadiné ngawinang gelah buka kéné? Éling-éling apa yo? Yang sing suud-suud saja gelah nyalanang i madan. Mati-mati wong padus. Apa mun paran gelahé jani, Paman? Né jani gelah kéné tulung kawin pambutan, Paman. Tulungin gelah, Paman. Kéngkén ban gelahé jani malaksana. Napi malih Cokor Déwa wénten wacana arsa mangda titiang mapitulung. Dini énten titiang manggih Cokor Déwa sapuniki pariangan titiang. Inggih. Rasa baat cokor gelah matinakan, Paman. Inggih, sampun. Yén sing ada Paman nulungin gelah, Paman. Seterusé gelah malaksana buka kéné, sing melani jalan. Mangkin puniki antuk. Sampunang samedya, Ratu Agung. Puniki pangabih duwéné pacang nyomya napi sané kawéntenan ring alun saniran Paduka Cokor. Gelah sing bisa apa, Paman? Duaning saking riin Cokor Déwa sampun nglarang panyestian, ageluh panerang jagat, mati-mati wong tanpa dosa. Iriki tetanah Cokor Déwa. Akéh para atma sané padem Cokor Déwa, kejahayang dados puniki kala kali buta bucari. Ledeh jagat Paduka Cokor Déwa. Ledeh pisan ya mangkin Cokor Déwa ngadeg jaga. Nyanangin jagat duwéné. Usul Cokor Déwa dados pura ratu duwé. Sudah gelah musuh serang kapining Paman. Kéngkén kabar Paman malaksana, pang prasida jagat gelah itu masih gelah. Muga jati mula cara Paman, pajalan Paman yang ajak-ajak panjang. Nah, mangkin puniki antuk duaning sampun asa Cokor Nah, jagat Cokor. Kéné kenapa mana Paman tahu dah? Nah, cai parengan. Ya, ya, Gusti. Tukang batin ci jani ya di asem dini di Karang Kabel. Maan bener ngaturang yasa kéto, jadi sing nak melah. Nggih, nggih, ampun. Jadi ada apa perkara ya? Kan jadi jalan perkara jadi. Jalan, jalan ya. Jadi, menghadap kita pinaka saksi, nyaksiang upakara pangruwat jagat. Apa nyanyi, Mang? Iya, Jero Mangku. Jero Mangku, kanggé, Mang. Nggih, nggih, Ratu. Ratu pinaka lintang tiang, mangkin. Pinaka saksi, Ratu. Ada napi niki? Istri jaga ngruwat jagat Pradasa mala, mala icang sami mala paduka. Oh, ngatur bakti pangruwatan. Bener. Inggih, sampun kénten, bagian titiang ayah. Inggih, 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 inggih. Sedané, sedané tuunan. Pang jangkep dina bakti pangruwatan. Sambung, sambung ke ditu, kenal. Sambung, kiri kacang. Korek, korek. Sesari komisi. Ampun, Bina Bolong, Bina Bolong, mendaging. Kemana Bina Bolong belanja? Tinggal pun paling mau enten kantor balik. Jangan ngoyong mengganggu mangku. Wang Dewa Dewi Maha Sidya, iya jana nirmala makam lalu sidi. Dirgayu nirwiguna syukur dinugraha. Om anugraha manwara nama swaha. Sesari, Bu. Bener sing ada Cina puyeng dini. Ampun medaging, ampun medaging, Cina bolong. Paring-paring. Amun dong ulun mantangan gue. Sing ada.